Pozdrav palestinci, palestinci moji, kaže, danas je sa Palestincom, šta se desilo, još malo pa smo spali iz Titanika, ne znam stvarno šta da kažem, ovdje mi je nekako nezgodno, pošto bio sam do Legende, prošli pre nekih možda 3-4 mjeseca, ali sada nekako sam spao iz Legende, ne znam kako to sve napreduje sada, ali idemo polako. Bukvalno sam odlučio danas da odradimo napade na ove strašne gobline, brate, milo je Skeleton Rune, znači ja sam jedan napad tu već zeznu, većina napada sam već skoro savršeno odradio, osim tog ovog jednog prethodnog. Ajde sada će da sredimo to, ne znam zašto im ostalo mi 74 ovih, brate, mili, 74 ovih golda. Danas ću da vam kažem jednu stvar, pozvan sam u klanu da gostujem kao što znate Srbija. Ne znam kako će to da bude, verovatno ću sutra gostovati i snimati u njihovom klanu. Jako mi se svidao klan, možda sam bio tamo 2-3 dana, nije loša ekipa, samo su malo mlađa ekipa u pitanju. Ali dobro, malo po malo to će se sredi vremenom. Nije nešto ovako napad ko zna komplikovan, sad previše. Bukvalno lako smo odradili ove gobline, mada interesantna stvar, pošto meni ovdje izgleda ovo ko neki lavirint, brate, ili ko neki lavirint za gobline, ali nema veze. Evo sad ćemo da odradimo napad na ove gobline što sam zvezno jedan napad, dobro, znači ovo bukvalno lagano napad, znači bukvalno lagan napad, četa samo završim ovo, evo ga. Ovdje smo dobili 3 zvezdice, bukvalno lagano. Idemo da vidimo ovako šta se dešava. U našem klanu šta se dešava? U našem klanu trenutno 53 poruka vidim tu na čatu. Neću danas da ulazim na čat nešto pretjerano, samo da nagovestim da nije nam prešao klan na level 11. Nekako je zablokirao, pošto ne znam kako funkcioniše ovo za ligu. Sada danas ćemo da kažemo neke osnovne stvari za klan koje nismo do sad naveli. A to je kao što znate, klan je... Koje je mjesto klan sada trenutno u Srbiju? Znači, neke osnovne stvari nebitne, ali iako korisne, evo ovako, mi smo u Srbiju, znači ona je lokal kao mjesto iz Srbije, znači mi smo, čini mi se 170. Sad ću baš da pogledam malo bolje, ne znam koliko sad ali ima novih članova, niti su nešto pretjerano dizali trofeje moji članovi, tako da 149. smo u cijeloj Srbiji, bukvalno ne verujem i dalje, znači bukvalno 3 igrača nam fali za sljedeće mjesto, za 148. mjesto u Srbiji, ali nema veze, to ćemo srediti po vremenu, trenutno vjerojatno imamo mnogo jači igrače u klanu. Ligu, kao što znate, skoro smo dobili sve ratove, bit ćemo ili treći ili drugi, ne znamo još, ajde baš da vam pokažem, ovdje imamo još po 3 napada, znači izgubili smo 2 rata i 4 dobijena sada, pošto nam još ostalo još otprilike 3 napada, ali to opušteno. Kao što rekoh, današnja poenta je da stvarno nekako teži da se diže stvari. Na TH12 kad sam sada prešao, imam nekih možda mjesec, 2 mjeseca bukvalno, mnogo je teže da se stvari dižu na kao što je ovako zvamke i te stvari, mnogo je skupo, ali dobro, nema veze, na primjer pokazat ću vam, na primjer sad heroj košta bez golbesa 10 ovih miliona eliksira. Ovdje kralj i kraljica su sa popustom, a u prethodnim 224 k darka je bilo, to je znači crno zlato, znači to mogu zovem crnim zlatom. Pa onda, Dark bi tako nazvao, pa onda imamo ovdje 8 miliona kao Hidro Tesla, normalno je ne znam nijakoliko, 9 miliona, 10, sve, znači bukvalno ono skupo, znači bukvalno sve. Što se tiče osnovnih stvari, ligu isto sada dobijamo i ovaj rat, imamo još u prenosli smo 3 napada, evo pa još jedan se vratimo. I što sam naveo još jednom ovo pri kraju klipa, sutra gostujemo u klanu Srbija, pozvan sam da gostujem. Tako da će mi biti čast, znači bukvalno šmekacija je u pitanju, on će tamo ići, tako da bit će mi interesantno, evo sad ima 54 poruka, neće znači bukvalno sad ulaziti na čat uopšte, samo ću samo da obavestit ću ekipu da sam snimao. I da će klip biti uskoro obavljen na kanalu i da ću da gostujem u Srbiju. Bukvalno, hvala svima, prešli smo 300 subova, jako mi je drago što me podržavate. Veliki pozdrav od mene, hvala svima koji su me podržali do sada, nadam se da ćemo snimati još jače u narednim videima. I ostavite like, udarite sub koji još nije suba na kanalu, ostavite koji komentar ako vam se svidio isto video, šerajte video vašim prijateljima iz klana koji još nisu subani i pozdrav!